Шу дийца цо, собаре хила, тешаме хила, Ӏамалой. ДӀасакъийсам дешнаш вовшах дезаш, царех кицанаш кхоллалуш шу. Дукха дац цигахь ойла йохуш, дукха дац, кицанаш девзаш ду. Собаро лам баьккхина, собар кхуьйху. Собаро лам баьккхина, сихало са даьккхина, хьо са баш нийса аьлли, тешамал деза хӀума дац аьлла. Кхолладелирий шу? Дика хӀума Ӏемина шу? Хазахийтирий шуна? Дика. ТӀедаккхар а, тӀетохар а. Шайн бакъ хеташ дерг тӀетохар хьаьрк яра церан, нийса хеташ яц аьлла вариант, цунна тӀедаккхар елла. Хьажа, хьаэца массара, лаьцна тесалла кийча хьаэца. Дика дуйла шу, дешархой, сан цӀий мел хьаьзний. Хандешнаш хенаш санна гӀо далур ду вай, дуй? Хандешан терахьаш ца вай урокан чаккхенгахь бен гӀо далур дац, мел хьаьзна дац. Бух дисна долу шина дашах хӀун дан деза? Терахьаш санна, нийса ду, нийса ду, ахуша. Бер ловзу. Ду. Ловзу. ХӀун дагадогӀу вайн? Малх дагадогӀу. Малх дагадогӀу. А малх кхаьчча арахь муха? Иштта ма догӀу. Юха керла темах кхетам белли ас царна масалшкахь гайта а гойтуш, юха Ӏамат царна болх бара. Иштта тобанаш царна бийкъи ас делахь, иштта цхьа тобанаш аьлла ца хийти суна цара, иштта цхьа жима церан, цхьа жима самукъадер хӀума дира ас цигахь. ХӀоразза а вай уьш болуш белхаш шаьш нийса жоп мацуза дели, шайн цхьацца балл шаьш дӀахӀоттийла. Урок чекхйолчу хенахь шайн баллаш тӀекӀалдуллуш, шайн оценка шаьш дӀайолуш. Со тешаш ву аш шайна балл нийса хӀоттор хиларх. Цкъа хьалха, цхьамма хьала а гӀаьттина, хьалхара предложени дӀайоьшур ю. Хьан йоьшур ю? Новкъахь лаьтташ кӀант ву. Нийса ду. Новкъахь лаьтташ кӀант ву. И билгалдина дош кӀант бохуш дерг муьлха къамелан дакъа ду эр дара? ЦӀердош ду, нийса ду. Зударшна шиннена лело йиш йолуш цхьацца цӀердашнаш ду вай. Масалан, лор хьалоцу вай. Лор ю ала бакъо юй сан, лор ю. Хуьлий зуда лор? Хуьлий? Дера ду. ТӀаккха лор ву ала йиш ю сан, юй? Цундела и санна долуш долу цӀердашнаш хӀокху хьалхара шинне класс чу догӀуш ду ала таро ю вай. Ӏалашонашка Дала мукъ лахь, ма хетта ца хиллехь кхаьчна аьлла хеташ хӀума ду сан. Тема урок цӀе а эцна, тӀаккха оьрсийн маттаца иштта юста а юсташ межпредметный связь олу цунах, иза яра. Ну, ханнан иза жимма, цига, ну, хуьлу, и понятно это всё. Волавалар, хӀоттийна долу хаттар оцу темина, массо а хӀуманна, и кхин цхьаъ суна, юха и тема кӀаргъя дӀайолалли, мелла а предложенеш ахь язъяйтина, оцу тетрадь тӀехь церан предложенеш ший хилар, тӀехьажа а хилар, иза а суна мехала хилар. Урок Ӏаламат дика ю, Дала аьтто бойла. Вай урок Ӏалашо ю, интихьалс, яздар волчун дахар кхолларал дешархой боцца хаам беза, дахар дуста а беза. Шуьца кхетош кхиорехьа, вогӀуша, вон дика къастоша, матте болу безам чӀагӀош. Вовшах лардеш дай, шаршош экам аьхна ког, ловза доккхуш, дилха дог. Со деррига дийцара довзийта ца кхиий, вай гӀиллакх-оьздангалла цу тӀехь гойтуш дара автора, иза вийцаре вара, Ӏалашо яра сан урокашца, дешарца. Мила зераш лелар? Цветовод Мухаммад-Сана. Цундела шу дахаран зераш лелар. Хезний шуна оьрсийн третий цветовод? Шуна дастуш гиний шуна? Со шуна цхьа дехар ду, тахана яц ца хеташ. Дастур ду хӀара зераш санна, дастале. Цундела дастур дуй шу?